Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha tawˇ yaw chehˇ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ te leh mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ hk'a gaˬ, miˬguiˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ yawˇ kuˬ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ shehˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chaw yaˇ mawˬ g'a ve hk'a peu-eˬ leh chaw yaˇ mawˬ maˇ g'a, shiˍ maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha hpanˍ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve pa taw, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve chi, G'uiˬsha awˬ pon awˬ meꞈ awˬ hponˇ taˇ piˇ hpehꞈ tuˬ, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve hpehꞈ piˇ sheˍ. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve awˬ hk'aw lo, dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ k'ai-oˆ.